manye tumurai mugambi oyo na manye tumurai mugambi wa bantu mugambi wa bikoro monogeri wa mugusi Asiret. Pole sana. Van quiz ogotero okubekire na kugotanga nipi na bolete Julius na ali na bolete Julius ekano mwana oyo na nyorete hotel rogotero ngatebanga tigande nteru mwana oyo akale tumpaka bone na Julius denga ekero mwana oli aterete ogotero uko onde bwenzi na kukolese ringtone agakana egaso ringtone asa enkonyora gusine shiringe yemo goseso muni mumraka ngachiteka gansire ligatika berega lakini ntayatena pole se family mongna pole uliorale karomoke sana nande nabangoja kobo muntu monene ase ense ya artist estole igena achire mbaye pole bune family ne kenyoro alafu na umwana oli mongnoye she's a young girl umwana nabwate ketatu amra mulega iga muira maiso makegoro yo mongnoli osiriri mugako mura motiga no ene bukwe wode ngaki nabara chikoja kunyomka lakini esono igo ese family pole mongna pole nonye gosireire intagete toje kwane nkorus nayo soli kera na iguro sole nkoleta asega naye na yorale me akole mo wanja boy alafu ai baba don't worry form 4 after form 4 ngiwa kwa nyometuyoka Van quiz no miyoleng. Nta vega. No anechi pare tokoros. Stole ase bantu batalia banya pigi baje kutenda cross no ene chikalavat na kutenda cross metaro. Igo no chonyo riki barua geke. That one bongo promise. Igo ninchendo renki okora ikiara account ntolikolika. Lakini esenge Van quiz nero gele na abuire chikura no gotera kwae na nchiras mangira nyoko bokoche se family mo wanja boyo utam umuishuli antere te mapem ogotero mbalenga barate abande ga barate rega sabole akamra kaliga atere to wase se clip kindo mujumbe Nairobi ndigireti ngaki mwana kante Igo baba na enma denga na siririo musani one. Igo al na bongo tena ne family munganchere mogendera matanga mokole biya mobange ne kenyoro torenga kitoko anda uchimoto. Otherwise baba pole nko kwande umongna na mokava ni quiz nko bande 1100 mo prangere matanga lakini tinigo chitiga ya wa Simba o ya rabi muro munanda ga soro bwato boroso oye koragana no bangina bani